Dingda ginwang ginjaw mung myit sanli ga ginra hta, laknak lang rawt malam hpung hte Pyithu Sit hpung ni grai law nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang wuhpung wuhpawng ni a hpyen shamu shamawt lam mung grai law nga ai majaw, mung mare masha ni bungli galaw lu galaw sha lam hta grai yak hkak dut dang nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mung myit sanli ga ginra nga ai mung mare masha ni gaw, Covid-19 ana sanli a majaw, ganbau bungli hta ginchyum chyat nga ai sha n-ga, laknak lang rawt malam wuhpung ni hte Myen hpyen gumshem dap lapran dingyang gasat gala manghkang byin nga ai hte, ginra Pyithu Sit hpung ni, laknak lang wuhpung wuhpawng ni mung, grai law hkra shamu shamawt nga ai re majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna mung masha ni hpe tang tu hkra karum madi shadaw ai lam n lu galaw ai. Ginra mung masha ni a shim lam masa, ginra rawt jat lam, mung shawa galaw lu galaw sha lam hta grai ahtu hkra nga ai ngu, Dingda ginwang ginjaw party komiti amu madu, Du Kaba Malang Myu Saw tsun ai. Anhte dingda ga ndai mung myit sanli ga gaw, rawt malan hpung da, laknak lang hpung da, ram ram shanut ai shara rai nga. Rai ngut ndai, grau nna gaw ya, rawt malan hpung hku na n-gun bai ja wa ai, nde a majaw mung, grau yak ai ga rai nga, mung shawa mung yak ai, anhte magam dap hku na mung bungli galaw yak wa, magam dap hku na gaw baw majaw baw yak wa, ta nga shaloi gaw, ndai kaga rawt malan hpung ni wa, anhte a up hkang ginra kata gaw, up hkang sai ru jung wa, up hkang sai ru jung wa jang, dai gaw hkawn hta wa nna, masha lahkawn wa nna, hpa malawm wa na, nga jang gaw, mung shawa ni kaw mung, grau ali ahti byin ai sa, anhte magam dap mung, shada da wa, ndai madin malai n tawn ai hku byin wa jang gaw, shanang hkat, shaja hkat rai jang gaw, manghkang law wa na rai, manghkang law wa jang gaw, grau yak na gaw, mung shawa rai rai jang, anhte magam dap ni hku na sharam yak, mung shawa ni hku na mung, grau na lit li ai hku rai nga. Ya, ndai rawt malan hpung hku na nga gaw, ya ndai anhte nang kaw rau nga, Kukang ni nga, Palawng ni nga, Sam ni nga. Dai hta e, Pyithu Sit nga gaw, tsawmra mi law a ga rai nga, Pyithu Sit nga yang kahtawng mi langai nga madang she rai taw re re nga gaw. Ndai ni laknak lang uhpung uhpawng a majaw, mung shawa ni hta mung, lit li hpang na shim lum lam mung grau n nga hku rai nga. Laknak lang hpai law jang gaw, ya ndai Myen asuya ni ana, Myen hpyen dap ni ana zing ai kaw na gaw, laknak lang ai hpung grau law wa jang gaw, ndai laknak hpai ai hpung law ai marang e, mare bu a kata gaw mung shim lum lam grau n nga wa. Dingda ginwang ginjaw mung myit sanli ga ginra kata, Kuthkai ginwang, Munggu ginwang, Namhpaka ginwang, Mungmyit ginwang, Mungji ginwang, Gangming Loi Dau ginwang ni nga ai rai nna, ginra mung mare masha law malawng gaw Miwa jarit hpe machyu let, Miwa ni law malawng ra ai hkai n mai ni hpe hkai nna, ganbau bungli galaw nga ai rai tim, Covid-19 ana sanli hte mung masa manghkang a majaw, ya aten, grai yak hkak ginchyum chyat nga ai lam shi sawk Amun tang madun da ai.